Inu ndine tikadwala timapita kuchipatala kukakumana ndi adokotala amene amatipanga treat bwinobwino kutipatsa ndithu zoyenerera pa nkhani ya umoyo wathu. Koma kodi nanga nyama kapena kuti ziweto zikadwala timapita nazo kuchipatala ndikukakumananso ndi adokotala koma achipatala. Munama madzifunsako kuti kodi zimakhala motani kupita kukakumana ndi adokotala achinyama ndikukachipanga treat bwinobwino. Ine dzina langa ndi Sungana Siriya. Lero tili ku All Creatures kumene ndi chipatala cha ziweto kapena kuti nyama. Nde tufuna ticheze ndi adokotala a zinyama zimene zizi adayamba bwanji nanga kupanga treat chinyama zimakhala motani. Dr. Chance Munthali, kodi ndina adokotala amatchedwa kuti doctor kapena amazitchulanso dzina lina? I'm a doctor. Doctor? Doctor, yeah. Wazinyama koma. Yeah, That's animal doctor. Animal doctor. Animal doctor. Takupezani kuno choyamba kumudzi ndi kuti? Kumudzi ndi ku Kalonga. Kalonga. Yeah, Kalonga. Yeah. Kuchoko Kalonga ndikubwera ku Lilongwe kudzapanga za udokotala. Ndithu. Okay. Yeah. Za udokotala kapena kuti ganizo lokhala animal doctor lidabwera bwanji? Basi nali ndi interest kwambiri mu zinyama. Okay. Yeah, ndi wang'ono makonda kusunga galu. Yeah. Okay. And then from there interest inapezeka kuti yakula. And I decided kuti basi ndikapanga studies za animal. Kuyambira kumwanawo. Yeah. Munayamba liti kukhala dokotala wa zinyama? Chaka chatha suli pa nthawi yaitali. Okay. Yeah. Namaliza school chaka chatha ku. Okay. Yeah. School munachitira kuti? Luwana. Yeah, Luwana. Okay. Yeah, namaliza should be around June koma graduation napanga November. Yeah. Okay. Koma kumambi yoko seko inali passion ya zinyama ilipo kale? Inalipo kale ndithu. Yeah. Makolo mwauza kuti inetu ndofuna kupanga udokotala koma udokotala wake wa zinyama anachilandira bwanji chimenechi? Anali ondithandizira amaziwa kuti ndimakonda zinyama. And being a doctor, it was a big thing. They are very supportive. Okay. Yeah. Ndofuna ndidziwe ku sukulu mwapita mukaphunzira za udokotala koma wazinyama. Mumaphunzira chani kwenikweni? Ine tolankhani ndimadziwa zoti kumakhala mamoju kumeneko wa presentation, mamoju wa speech, zinyama. Mumakhala muphunzira chani kwenikweni? Timakhala kuphunzira chilichonse chokhuza ndi zinyama. Okay. Thupi lawo zokhuza ndi anatomy. Mmene thupi lawo limagwirira ntchito, that's physiology. Okay. Yeah, ndi timaphunzira zimene zokuti tiziwe kuti chinyama chabwino chimaoneka chonchi. Kuti pakakhala kusintha tiziziwa kuti kusintha uko nchifukwa cha matenda. Yeah, so you learn anatomy and physiology. Pali makosi ena okhuzana ndi mankhwala, pharmacology, we learn those things. Okay. We learn surgery. Kuzing'amba zinyama zicha? Yeah. Yeah. Okay. And clinical medicine, we all do those things. Okay. Komanso timaphunzira public health, so kuti timangoona za zinyama zonse. Zinyama zokha. Timaphunzira so za public health, mmene za umoyo zimakhalira mu environment imene mukhala onse anthu kapenanso zinyama. Yeah. Zochititsa chidwi zimenezi. Yeah. Sajaleyo mukamaphunzira chimakhala chochitika ndi chani kumene koko? Pali surgery yoti tikupanga ife kuti is part of treatment. Okay. Yoti mwina pali cholakwika muthupi la chinyama. Ndi chili nkati, so mukuyenera kuti mung'ambe muone nkati muchose ngati pali choti chikhoza kuchosedwa.
ndi pali surgery yoti timapanga ife kuti pali anthu ena amafuna kuti lese agalu awo safuna kuti azabereke zija timati kufula ndi imene just ndi surgery imene just ndi surgery ndi imene just kuti imachitika ife cha treatment imene imachitika ife kuti mwini wake wasankha kuti mwina agalu anga asazaberekenso ndi timapanga surgery imene tikudziwa munthu ndi mmodzi tiyelekeze dokotala amene amapanga treat anthu timadziwa kuti ayi munthu aliyense amakhala ndi maso awiri, munthu aliyense miyendo iwiri choncho koma nyama ndi zosiyanasiyana. Mumaphunzira nyama zanji zimene mmakhala mukuziphunzira ku skulu kuti mpaka na mupange graduate ndi kuzakhala animal doctor? Nyama zo timaphunzira zonse ngakhale zimaphunzisidwa timaziphunzira m'magulu. Kuzonena choncha chifukwa pali za small animal medicine kwambiri zimakamba za agalu ndi mphaka ndi nyama zina zoti anthu ena amatha kusunga. Pali anthu ena amatha kusunga timbewa ena ngakhale kwathu kuno sizili common kwambiri. They small medicine, small animal medicine kwambiri kwathu kuno zimakhala agalu ndi mphaka. Ndi pali poultry medicine. Poultry medicine. Yoti makhala tikuyang'ana za mbalame nganene. Ndoti muli gulu zonse za mbalame makhala ndikuti nkhuku zili mmene momo, nkhunda zili mmene momo. Chilichonse chimene chili gulu la za mbalame. Ndithu. Ndifuna ndidziwe mwina pamene tikupitirira kucheza kwathu. Tikati ma pets. Ifa mwina animal doctor takamba zochuluka. Tikati ma pets ndi mwina nyama zinazi zimasiyana bwanji? Ifa mwina ndikoza mati ayi nda dokotala amene amapanga treat agalu kapena amphaka wina koza mafunso nanga mbuzi mapanga so treat nanga nkhuku mapanga so treat bwino zonse. Nyama. So if you are a veterinary doctor, umapanga treat all animals. The only exception because anthu sumapanga deal ndi anthu koma no all the other animals. Nyama iliyonse. So chimene chimasiyanisa pet ndi munazachula za pet ndi nyama zina. Yes, mwina nyama zina ngati zimene timazidziwa. So a pet is just an animal which you keep as a friend, not for food purposes. As a friend or amamtenga pet as their child. So we talk about those animals. So most kwathu kuno imakhala ndi dogs and cats. Komano anthu ena they keep birds, mbira. So ndekuti tiyelekeze munthu amene akusunga mbira kuti afuna azidya, wina amene akusunga mbira kuti ngati chiweto. Kusiyana kwake it's simply chifukwa choti uyu akuziweta kuti aje, uyu akungozisunga ngati kanzake choncho. The difference ndi imeneyo. But otherwise nyama ndi nyama. Mwakamba kuti mumaphunzira almost nyama iliyonse. Pazikwangwa ndi paluso naona munakapenga khali njoka. Zimene ziyaso ku skulu matophunzira kupanga treat ka njoka and everything. Actually imene part imene kwambiri imakhala ya wildlife medicine. Imene timaphunzira. So nyama zimene kwambiri sizikhala ndi anthu zimakhala zili kuchire. Ngakhale anthu ena beyama zatha kusunga njoka as pet. Komano most they are categorized as wild animals. The zimene zonse timaphunzira kuti how can they be treated and moti njoka tiyelekeze nsato ija imakhala mwina ku nature sanctuary kuja yang'ambika pena pake inu mukhoza kuisoka. Komano pale anzathu aku wildlife amene amapanga zimene zozo. Komano when you are learning you learn all the things because sumaziwa kuti in the future uzakhala kuti ugwira department itiyo or field itiyo. So as for learning umakhala kuti zonsezo waphunzira and umakhala kuti ukhoza kupanga zimene zozo. So muli pa certified kuti kungokupititsani ku wildlife mukhoza bezo kuti achinang'ona acha mwasoka bwino ngati afunika kusokedwa and everything. Possibility imene ilipo. Fortunately nyama ngati zimenezo sizimakhala ndi ma conditions ambiri kuti ukhoza kufunika kuti ukapange zimene zozo. Komano that possibility imakhala kuti is always there. If there is a need to do that, you can do that.
munayamba kugwira ntchito ngati dokotala wa zinyama chaka chatha. Experience yakhala ili yotani kufika mpaka tsiku la lero? Experience yakhala zosiyana kwambiri cause ndimakumana ndi makesi osiyana. Okay. Yeah, nde experience yanga ndikuti ndikukuna manabe ndi zinthu zoti zina sinakumanepo nazo zina nakumanapo nazo. I think my experience is still growing and yeah, I'm still experiencing new things. Ku dokotala tiyelekeze ngati wa dokotala wa munthu timadziwa kuti ma specialist kuti awanda dokotala koma anapanga meja mwina diso, anapanga meja mwina mano, anapanga meja mwina audiology. Inonso zimatheka zimenezo? Yeah. Zimatheka zimenezozo kuti anthu amapanga specializing kukhala mu field ina yake. Paliso ena kuti amangopanga general practice kuti amatha kupanga field iliyonse. Zondipatsa chidwi kwambiri. Inu munapanga major chani pamenepo kapena chimene mmachita kwambiri ndi chani? Sinapange major chinthu china chake. I can say kuti I'm just a general doctor. Komano chifukwa kuti ndili mu clinic, zinthu zimene makumana nazo kwambiri is small animals. So I can say kuti I'm more into small animal. Imene ili agalu ndi amphaka. Tineneza agalu ndi amphaka. Chimene chimachulukira kwambiri bwina ngati adokotala mukamapanga treat chimakhala chani? Kwambiri agalu amabwera ambiri kunoku amakhala ma cases oti amamenyana ndi ali ndi zilonda. Ndi pali zilonda zina umakutha kungozisuka kuthapo mankhwala. Pamene zina zimafunika zoti usoke kuti pachire bwino pamene kuti pasokedwe. So ma cases ambiri amakhala ma wounds in dogs. Ma case ena amakhala zokhuzana ndi GIT infections za mimba. Agalu ambiri amabwera ndi issue oti akusanza, ena oti akusegula mimba. Galu kusegula mimba? Amasegula mimba kwambiri. Chimakhala chachitika chani? Zimakhala ma infection omwe oti amapanga target ma GIT. Nde ena imakhala issue onena kuti mwina sana wapange deworm, like wapasa mankhwala njoka za mimba kwa nthawi yayitali. Nde amatha kumatsegula mimba pa zifukwa zimenezozo. Okay. Nanga amphaka chimene mmakumana nacho kwambiri ndi chani? Amphaka kwambiri ma issues awo amakhala respiratory infections. Amatha kumabwera kusokomola ambiri. Mphaka ukhosomola? Ena amabwera ambiri amakhala ndi ma issues maso kutupa olo matuluka masozi. Ngakhale mu mphaka zimavuta kuti upange notice ifwa amatha kubisa matenda. Mphaka amatha kuti akafike poti apapa anthu abwera nawo kuchipatala. Nthawi zambiri imakhala kuti zafika pa advanced stage. Ndithu zimasiyana ndi agalu. Chifukwa agalu mwina ifoti amakhaso kwambiri close ndi anthu ndi kupanga notice zimakhala za ize. Pamene amphaka amakonda ngati kuthawathawa kubisana ndi zinthu zambiri sumaona kuti akupanga chani. Ndi pamene umazazindikira kuti wadwala makhala kuti is an advanced stage. Ndithu munthu timadziwa kuti mwina kumbaya Jackson umachita kuona ntsempha, kung'amba bwinobwino ndipo phwekabe palibe ubweya, koma nyamazi zimakhala ndi maubweya. Za galu zija zimakhala bwanji mukamapanga treat ma cases ngati mwina ofunikira kaya mitsempha kaya mung'ambe zimakhala bwanji? Mitsempha ya agalu suti imakhala pobisika kwambiri, koma chifukwa cha ubweya ujawu timatha kumeta. Papati imene tufuna pamene tikuziwa kuti apapa pali nsempha kuti timatha kungometa party manager ndikammeta amapezeka kuti nsempha umatha kuona bwinobwino kuti apapa nsempha uli apapa. Ndoti chimene umafuna upange inject mu nsempha umatha kupanga inject. Nde mabaya mwina ngati kuagoneka ngati kukomola choncho kumapanga treat bwinobwino? Zimatengera kuti chimene ufuna upange ndi chani. Akakhala kuti lesson imene manena za zosoka chilonda umayenesa kuti umugoneke, otherwise akhoza kukulupa. Iniyo munakhala kuti case yoti
kuti mungoneke koma kuvuta kwambiri galu chifukwa munthu ngati ine munduza ndichitodziwa zoti ayi zimene apangazi akundithandiza koma galu amadziwa zimenezo pena amaziwa kuti apapa ndifuna ndibayidwe ndi amapanga react pena saziwa komano ukamamugonekamo pali ma safety measures amene umatha kupanga ndiponso pali agalu ena kuti si aukali agalu ena si aukali umatha kuwabaya mankhwala ogonesa aja kena kumamudikira kuti agone and then upitiriza zimene umafuna upange pena umatha kumveka mazo kuti asakulume ndi pamakhalanso anthu oti amakuthandizira kugwira ndi pali magwiridwe ake amene umagwira kuti apapa sangatembenuke ndi kukuluma uma galu ndi galu galu ndi galu galu ndi galu samatheka wina kuti chabwera chifukwa chakudwala kumwina kuvuta kudza kuti inunso kumachita mantha sizitheka zimene agalu oti akuvuta zimachitika kwambiri mmathana nazo bwanji imangokhala handling yake ya galuyo nthawi zina ene yake ya galuyo amatha kutithandizira kugwira chifukwa pamapezeka kuti pala galu ena kuti anazolowerana ndi munthu wina ndi munthu amene anazolowera naye akakhala kuti alipo imakhala ngati assurance kuti zimene tikufuna tipangezo sikuti tikufuna timupange hamu galuya ndi amatha kumvesesa kuti apa pali malo a safe bwinobwino koma oluma timakumana nawo kuti amaluma ndi makesi oti pena amachitika kulumidwa ndi galu ndithu eneyo mnalumidwako ndi galu ayi bwanji kapena pobwera kulilongwe munatsanzika kuti ndukapangatuza agalu kuti ali ayi khala ndi masamba tagalasa zakulumeni ayi koma ndi zinthu zoti kuti zachitika suti ndi zachilendo yayi chifukwa ndaonapo ma doctors ena akulumidwapo ndi agalu sikuti amamugwira kuyipa koma inangokhala kuti tsoka chabe pena galuyo anangofwamphuka ndikuluma ndithu kumva ziwiri zitatu zokhudzana udokotala wa zinyama kapena kuti animal doctor kuchokera kwa Dr. Chance tikhale tikufikanso posachedapa khalani pomwepo Dr. Chance ndimafuna ndidziwe kuti mukamagwira ntchito yanu ndikupanga treat zinyama tiyelekeze munthu abweretsa galu wake process yake imakhala yotani mpaka namumpange treat so process yake imakhala poyamba kuziwa kuti galuyo abwera naye chifukwa chani pala anthu ena amakhala kuti abwera ndi galu oti ali bwinobwino koma angobwera kuti azangompanga mankhwala a njoka za m'mimba ena amangobwera kuti abwera ma vaccine pali ma vaccine achiwewe ndi ma vaccine ena timati parvo virus infection ndi akabwerera zimenezozo timango muona galu we do a physical exam kumaona kuti ali bwinobwino akhoza kulandira ma vaccine and then timamutenga weight kuti tiziwe ifa pali mankhwala ena amene amatengera weight kuti umpasa mankhwala ochuluka bwanji zimatengera weight ya galu ndi timapanga zimenezo ndi pala galu ena kuti amabwera chifukwa kuti ene akeyo apanga notice kuti galu wadwala ndi apopo timafunsa mafunso oti atithandizire kuti tiziwe kuti galuyo chimene chavuta ndi chani mafunso ena amene timafunsa ndoti zimene akudandaula zayamba liti kuziona kapena galuyo akamakhala akumatani akumasanza kapena sakumasanza akumadya bwinobwino kapena sakumadya zonsezo timafunsa kuti zitithandizire kuti tiziwe kuti chimene chili chavuta pa galu ameneyo ndi chani the process yake imakhala imeneyo ndithu inu simaopa chiwewe timadziwa kuti galu lamatha kubwera olusa kuluma chiwewe inuyo simaopa chiwewe chikuyenera ayesa kuyenera zichiopa chiwewe chifukwa kuti si nthenda yabwino komano agalu akabwera timaona kuti kodi anapangidwa vaccinate kapena ayi ndiponso timatha kumugwira kwake galu kuti timugwire motani and ubwino wake agalu ambiri amene amabwera kuno kamakhala kuti analandira katemera wachiwewe ola amakhala kuti akubwera kuti ayambe katemera wachiwewe ndimachiopa chiwewe chifukwa yake
Ifake ndimapereka mankhwala kwa zinyama kuti zisakhale ndi chiwewe. Inuyo makhala muli ndi munabaya kale ma Jackson oti chiwewe simungatenge kapena? Pali mankhwala amene umabaya kuti timatcha ma pre-exposure prophylaxis achiwewe. Kuti ukakhala kuti iweyo ntchito zako umakhala ukudira ndi zinyama zoti zikhoza kukupasira chiwewe. Umatha kutenga mankhwala amene umabayisa mankhwala amene. Moti muli safe apa. Ine ndi safe. Koma nyama madya inuyo? Ine nyama ndi madya. Nyama ndi madya. Kenako mukatero mubwereso tirekeze mungambe galu jankuona maofozi madya muno bwino inuyo? Ndi madya muno bwino. Ndipo anzanga amakhala kundinena kuti kodi inuyo dokotala wanje odya ma patient ake. Ndawi yano yambilira mwapanga operate nyama nkati muja koma mubwereso kuti mudzakhaleno mwina kupanga relate ndi nyama zina zimene madya zinali zotani? Si panali difference yayikulu ndithu Okay. Ife umakhala ndi understanding kuti ichi ndikupanga pa chifukwa ichi. Ndiso zokhuzana ndi zakudyaso pa zifukwa izi. Komano chifoti kuona zoti chiweto waching'amba kuti upange treat namba kale. Okay. Ndi I think panopa ndinafika poti nangozolowera. Ndithu. Koma mulipa mmatha kugenda galu kapena ndi ndazibale yanu pano ndazizanu amphaka? Ine sindingagenda galu sindingagenda. Ndipo ndimakhala mgulu anthu olesa kuti agalu asamagendedwe. Chifukwa ntchito so ina ya ifeyo ndiyoti we do animal welfare advocacy. Timatha kuwauza anthu za maufulu amene agalu ali nawo. Ndi kugenda galu ndi chinthu cholesedwa ndithu. Ndithu. Moti kumona galu kuyenda kuti amala kugenda ndizoletsedwa? Zolesedwa zimenezo. Ndithu. Okay. Agalu oti aluma munthu amakhala mwanomo after incident imeneyoyo kapena amakhala osiyana nato kuti waluma munthu amakhala anomo kapena amakhala kuti afterwards ena amakhala ndi mwina khalidwe lina lake kapena machitidwenso ena ake kapena zimakhala bwanji? Galu oti waluma munthu pali zifukwa zingapo zimene galu akhoza kulumira munthu. Pali agalu ena oti amaluma munthu chifukwa kuti ndi cha security mwina wapita pa compound yawo iweyo ndiwe munthu wachilendo. Akhoza kuluma chifukwa kuti agalu amene pa khomo upo ndi a security. Ndi pali agalu ena oti ndiwo ngoyenda. Amathaso kumana ndi munthu pa njira ndo. Komano main thing imakhala yonena kuti uziwe kuti galu amene wakuluma iweyoyo ndi utiyo. Chifukwa sikuti agalu onse amakhala kuti akuluma ifo ali ndi chiwewe. Ena ndi aukali chabe. Komabe umayenera upite ku chipatala kuti akakuthandize kuti galu wakuluma. Ndi agalu ongoyenda ndamene amakonda kwambiri kukhala kuti ali ndi chiwewe. Ndamene amakhala kuti ali ndi chiopsezo choti akhoza kupasira munthu chiwewe. Mwina pamene tikupita cha kumapeto kwa kucheza kwathu. Inuyo mmasunga swawo ziweto pano kapena? Pano pasindusunga chiweto china. Bwanja dokotala mulibe ziweto pano. Pano pasindusunga chiweto komano ndi nchizoti ndikhoza kupanga ndithu nkhoza kusunga chiweto. Nkhuku ikakhala kuti ikuoneka zodwala mbuzi ikuoneka zodwala inuyo ngati dokotala first reaction yanu imakhala chani? Tipange ndiwo zimene zikapena bweretsani kuchipatala zipange treat? Reaction simakhala yoti upange ndiwo ndiponso kudya chinyama choti chikudwala sizinthu zoti ndikhoza kupanga recommend. Chifukwa sumaziwa kuti ikudwala chani. Fa pali matenda enaso ukhoza kutenga kuchokera ku zinyama chifukwa kuti wadya chinyama choti chimadwala. Ndi first intention imakhala yoti ndiziwe kuti chinyamacho chikudwala chani ndipo ndikhoza kuthandiza motani. Ndithu. Ndikubwezeni mbuyo pang'ono kukamba zimene munaphunzira zopanga treat zinyama ma wild animals. Tiyerekeze njoka zija zimakhala mu cage zija. Munthu umadziwa bwanji zimeja kuti iye adwala? Galu umadziwa zoti ayi mwina akuonetsa zina zake umakhala naye pafupi. Koma njoka ungadziwe bwanji kuti adwala? Kambuku wa mu cage jo ungadziwe bwanji kuti adwala? So zinyama zimene zozo zimakhala ndi ma normal behavior amene zimaonesa zikakhala kuti zili bwinobwino. Ndi zikakhala kuti zadwala pamakhala kusiyana ndi imene zikupangira react ku environment yawo ndi imene zikukhalira.
ndi umatha kuziwa kuti izi zizadwala chifukwa kuti zikuonesa izizi. Penanso zimakhala depressed, pena zimasiya kudya. Zimakhala nyama depression ndithu. Zimakhala kuti sizikuoneka mosangalala. Pali nyama zina zoti normal behavior yawo mwina zimatha kumakwera mitengo, kumadumpha ukhoza kuona kuti izozo zasiya kupanga zimenezo. Kuzipasira chakudya chimene zimakonda upeza kuti sizikudya ndikuti ukhoza kupanga notice kuti chinyama ichi sichili bwino. Ndithu. Wow, quite interesting. Munakamba zoti sibwino kudya nyama yoti mwina ikudwala. Mese chimapita pamoto chakudya chija timajelemusi, timavirus, sitimafa amene paja. Pali majemusi ena oti samafa wamba. Ndiponso zimatengera kuti zinthu zokuziphika motani. Masiku ano anthu amakonda kuti zinthu kungoti wocha pang'ono basi atiphula. Mwatikanyenya choncho. Ndiye zimapezeka kuti tizirombo tina loti tikhoza kukupasira matenda, oti tikhoza kuyambisa matenda mwayoyo. Sitinafe mu nthawi yophika ija, ndiye tikhozabe kukupasira. Ndithu. Kapena pophikapo tidzionetsetsa kuti tabwatitsa kwambiri kapena mungotiletseratu ngati adokotala. Osadya zoti zikudwala. Tisadye zimene. Pita kumsika ukangogula zinthu zabwinobwino. Iniyo simmapanga nyansi koma pena kuti ndopanga treat chinyama. Simmakhala ndi ka feeling ngati kamene. Feeling imeneyo simakhalapo. Okay. Feeling imeneyo simakhalapo. Ndi zinthu zoti ndi zanomo kwa ife kupanga treat ma animals. Andi palibe chonyasa chokuzana ndi ma animals. Nyama imene munthu anakubweretsera nkoni yodabwitsa tikudziwa mmene munanene kuti anthu amaweta zosiyana-siyana. Inali nyama yanji? Yodabwitsa. Wina wake anabweresa ka hedgehog. Okay. Amati kanungu. Kanungu. Anabweresa kamene koko. Komano anali kuti wangu kapeza. I think kanali kuti sika maoneka bwino ndi anakabweresa. Komano ndinawuza kuti apite nako ku wildlife ifwa ndikumene amapanga deal ndi zimene zonse. Ndi wina anabweresa mbira. Mbira. Sikuti ndi yodabwitsa kwambiri komano ndi zinthu zoti kunoko sitima kumana nazo kwambiri. Ndithu. Msumane utatakango jani kamene kambira. Kanali kuti kwa iyeyo sikuti ukasunga chifoti chakudya, kanali kapeti ndithu kuti ukasunga ndithu mwabwinobwino. Ndithu. Anthu amakhala ndi mapets osiyana-siyana m'manyumba mwawo. Mwina generally malangizo amene mungapatse kwa anthu ngati amene akukhala ndi ziweto ndi chani? Azisamalira mapets awo, azionesesa kuti alandira mavaccine onse kuti ateteze zinyama zawo, azitetezenso iwo kwa matenda amene akhoza kutenga kwa zinyama zawo. Ndiponso azizipasa zakudya zoyenerera zizikhala malo osangalala. Anasankha kuti akhale ndi zinyama zimenezo ndiye akuyenera kuti azisamalire zinyama. Osamangozipatsa zakudya zodabwitsa. Lilipo tsiku limene mmalikumbukira kuti tsiku ili kuntchito ndi tsiku losayiwalika mu mbiri ya ntchito yanga, lilipo? Siku lilonse ndimakhala ndikumana ndi zinthu zoti nkanati ndizipanga rekodi bwezi kuti siku lili ndi labwino siku. Ndithu. Koma currently ndikuti siku ilili ndi mmene likhala siku loti sindizaliwala ifoti munabwera kuno kuzatitezera kuzatifunsa mafunso. Ndikuti panopa patopo pakhala tsiku limene. Simufuna kuyika tsiku limene galo anakuthawa nkoni mukumpanga treat siku limene palibepo ifwa sizinachitikepo. And I hope sizichitikapo. Chabwino feta thokoza kuti tinakhala nanu. Mwina mawu omaliza makamaka pamene tikumaliza nenda ndi otani? Mawu anga omaliza ndoti kwa aliyense amene amakonda zinyama apitirize kuzisamalira zinyama zawo, azionesesa kuti zinyama zawo zalandira mavaccine onse kuti aziteteze ndiponso ateteze zinyama zawo.
Mmene ndithu ndimene ndachezera ndi Dr. Chance Munthali kuno ku All Creatures amene ndi dokotala wa zinyama. Iwowa ndithu chinyama chikadwala akuti samaganiza yoyambirira kuchiphika iyayi, amaganiza kuchipanga treat bwinobwino, ndipo atilangiza ngati dokotala kuti ngati tikusunga zinyama tonetsetse kuti tikuzisamalira. Imene ndithu ndi program ya lero ya Haso Yanga. Ine ndi Sunganani Siriya, pitizani kuonera kanema wa Zodiac.